Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха телевидениетын ханаалыгар үгэс быһыытынан хас оптуорньук аайы үөрэххэ билиигэ сирдиир эйгэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн эһэни кытта Евгения Арьянова. Бүгүн туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Бүтүн Россиятааҕы 2025 сыл бастыҥ учуутала Саха сиринээҕи түһүмэҕин күрэһин кыайыылааҕа ким буолла? Быйылгы күрэс уратытын туһунан ханнык түһүмэхтэр бааллар этэй? Бу күрэс учууталларга суолтатын туһунан кэпсэтиэхпит. Улуу Кыайыы 80 сылынан историяны кэрэһэлииргэ, сыаналыырга, үйэтитиигэ Хатас оскуолата уонна Аллараа Бэстээх иккис нүмердээх орто оскуолатын холобурдарыгар оҕону патриотическай иитиигэ туох үлэ ыытылларый? Арктика үлэ кадрдарын бэлэмниир киин тэриллэн үлээбитэ быйыл бэһис сыла. Бу үөрэх кыһатыгар ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэрий? Төһө кэм үөрэнэллэрий? Үөрэххэ хайдах туттарсан киириэххэ сөбүй? Уһуйааннарга тооко ойулук кырачааннарга сахалыы эйгэни тэрийэр. Иитээччилэргэ үлэлииллэргэр көмөлөөх ньыма буолар. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит биир чаас устата биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Биһиги нүөмэрбит уларыйбат. Уларыйбат 8 94 279 хүрбэкки 62 нүөмэргэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытын, биэриигэ кыттыһын диэн ыҥырабын. Сыл бастыҥ учуутала үөрэх эйгэтин үлэһиттэргэр саамай күүтүүлээх биир бастыҥ күрэх буолар. Бу күрэх учууталлар сыл саҕаланыытыттан дьэ бэлэмнэнэллэр. Бүгүн дьэ бу күрэс туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр. Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтинэр институт старшай преподавателэ Елизавета Николаевна Яковлева, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Российскай Федерация Хотугулуу-Илиҥҥэ олохтоох омуктар тылларын уонна культураларын институтун үһүс курсун устудьуона Анастасия Савинова уонна Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын омук тылын учуутала, сыл бастыҥ учуутала 2025 сыл муҥутуур кыайыылааҕа Юлия Мироновна Макарова. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Онтон бу улахан тэрээһин ситиһиилээхтик ааспытынан, онтон кыайыылааҕы итиитик истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онтон бу сыл бастыҥ учууталлар биһиэхэ биһиги Сахабыт Республикатыгар 34 сылын ыытыллар. Онтон быйылгы күрэс туох уратылаах буоланый, туох саҥа баҕар сүүрээннэр киирбиттэрэ буолуой, ханнык оскуолалартан хас учуутал кытыннаный? Оттон ити этиллибитин курдук быйылгы биһиги күрэхпит биллэн турар бу дойдуга биллэриллибит Аҕа дойдуну көмүскээччилэр уонна Улуу Кыайыыбыт 80 сылын чэрчитинэн ыытылларын быһыытынан балаһыанньатынан даҕаны ыытыллар бэрээдэгинэн даҕаны эдэр ыччаты чуолаан бу оскуола оҕолорун иитиигэ түһүмэхтэр даҕаны ананнылар. Онон уратыта итиннэ сытар дии саныыбын. Оттон биллэн турар, бу улахан күрэххэ улуустан элбэх бэлэмнэниини ааһан, бэйэлэрин таһымнарыгар ылааты улууска кыайыылаах аатын ылан тиийэн кэллилэр. Ол курдук быйылгы күрэхпитигэр биһиэхэ 19 учуутал 13 улуустан кэллэ. Ол курдук биһиги Нюрнгриттэн буоллун, соҕуруу Хакабытириттэн, хоту Булуҥтан тиийэ бааллар. Онтон бу кыттааччыларбытын этэр буоллахха, олох эдэрдэрдии табыллыбат. Тоҕо диэтэххэ, үс сыл стажтаах уонна 30 сыл стажтаах кыттааччылар бааллар. Дьиктини. Оннуттан биир кыттааччыларга биир бэлиэтиэхпин баҕарабыт. Земскэй учуутал диэн федеральнай программа кыттыылааҕа Царицанская Светлана Анатольевна Кептин орто оскуолатын математикаҕа учуутала кытынна. Онтон эдэр учуутала ааттыыр буоллахха, бу Эврика Өлүөхүмэ гимназиятын химияҕа учуутала тиийэн кэллэ. Онтон түһүмэхтэри этэр буоллахха, Россия бу Саха сиринээҕи этабыгар диэххэ дуу, биллэн турар бэлэмнэнии курдук буолуон сөп, далаһа курдук. Ол иһин Россияҕа ыытыллар бэрээдэгинэн барар. Ону бэккэ диэн кыттааччылар билэллэр, эрдэттэн. хайдах түһүмэҕи ааһыахтаахтарын билэр буоланнар бэлэмнээх буолаллар. Оттон быйылгы туохпут этэр буоллахха уратылаах, уратыта диэн буоллаҕына сылын аайы туох эрэ атын испытанияны дьэ моһоллоох баҕайыны ыыталлар. Ол гынан баран ити барыта наһаа улахан туох моһол буолбатах күннэтэ көрсөр үлэлэригэр биллэн турар сыһыаннаах бөҕө буоллаҕа дии. Ол иһин бүгүн быйылгы туохпутугар образовательный форсаж диэн баар. Ити Россияҕа биллэрин курдук биһиги экономикабыт сайдыытыгар үрдээх элбэх бу үйэ туһунан хаамыытынан буолуо, сайдыы хаамыытынан буолуо элбэх технологиялар киирэллэр. Ол технологиялар холобур медицина буоллун, экология буоллун, айылҕа харыстабыла буоллун, норуот ханнык баҕарар эйгэтигэр хаһаайыстыбаҕа туттуллар технологиялары биһиги хайдах гынан бу оскуолаҕа анаан-минээн дьэ иэҕэммит, хайдах гынаммыт туһаныахпытый сөбүй диэн проект курдук бэйэлэрин этиилэрин көмүскээбиттэрэ ити сонун көстүү буолла быйыл. Олус да интэриэһинэй, үрдүк таһымнаахтык дьэ ааспыт сылбастыҥ учуутала. Онтон дьэ бу төрдүс сылын дьүүллүүр сүбэҕэ устудьуоннар, төрөппүттэр киирэн биэрдилэр дии. Оттон төрөппүттэр уонна оҕолор уонна студеннар диэн курутун бааллар. Тоҕо диэтэххэ биһиги биллэн турар бэйэбит идэбитигэр үөрэнэ сылдьар, инникитин өтө көрүнэн оттон сөбүлээн даҕаны бэйэлэрин идэлэрин талбыт оҕолор бааллар. Ол оннук оҕолору биһиги пединститут оҕолорун уонна педагогическай колледж студеннарын дьүүллүүр сүбэҕэ биллэн турар сылын аайы хото ыҥырабыт. Ол курдук өссө үөрэнээччилэр жюрилара диэн баар, төрөппүттэр жюрилара диэн баар. Итилэр олох туохтан даҕаны тутуллубат, олох тутулуга суох хамыыһыйа буолар. Инньэ гынан бэйэлэрин этиилэрин, бэйэлэрин көрүүлэрин бу күрэх түмүгэр наһаа үчүгэйдик этэллэр. Киһи хайда эрэ астына уонна дуоһуйа истэр. Үчүгэй. Дьэ, махтанабын. Дьонтон дьүүллүүр сүбэ Анастасия Савинова диэрэ. Анастасиятын бу күрэскэ аан бастаанын кыттаҕын, дьүүллүүр дьүүллүүр сүбэ быһыытынан дьэ хайдах сыаналаатыгыт, төһө элбэх этигитий, дьэ онно бэҕэр олох саҥанар ыйдаҕын дьэ бу туһунан. Бу сүрүн дьүүллүүр сүбэ таһынан бу биһи устудьуоннар үс этибит. Устудьуон дьүүллүүр сүбэтэ. Мин бэйэм саха тылын уонна английский язык учууталын үөрэҕэр үөрэнэбин. Ону бу күрэххэ бэйэм бу күрэх кэннэ олус өрө көтөҕүлүннүм, элбэх уопут ыллым. Уонна то ол күрэх буоллаҕынан икки түһүмэхтээх этэ. Бастакы түһүмэххэ уруок ыыппыттар этэ уонна педагогическое интервью диэн баар этэ дии. Онтон иккис түһүмэххэ мастер-класс уонна мастер-класс, образовательный форсаж, он близ турнир баар этэ. Биһиги ол иккис түһүмэххэ дьүүллүүр сүбэнэн үлэлээбиппит. Ол мастер-класска буоллаҕынан учууталлар били фокус-группа диэн баар. Онно бэйэлэрин били учууталлар, коллегалара ол кинилэргэ опыт атастаһааһына диэн этэ. Мин ону олус интэриэһиргээн көрбүтүм. Тоҕо диэтэххэ, мин бэйэм эмиэ учуутал буолаары сылдьабын ба. Ол иһин били кинилэр опыттарын ылар, методикаларын, бэйэбэр маннык бэлиэтээһиннэри, маннык гыныахха сөп эбит игин диэн холобур ити исследовательскай үлэлэргэ игин диэн оннук ханаалар киирбиттэрэ. Уонна Близ турнир диэн баар этэ, хамаанданан күрэх. Онно буоллаҕына Юлия Мироновна үчүгэй кыттыбыта. Ол эмиэ интэриэһинэй этэ. Онно били хамаанданан үлэлииллэрэ көстөр үчүгэйдик. Уонна образовательный форсаж диэн. Онно кинилэр аҕыйах мүнүүтэ иһигэр, үс эрэ мүнүүтэ иһигэр дии, үс эрэ мүнүүтэ иһигэр маннык үөрэх сыһыаннаах бырайыак толкуйдуохтаахтар. Ол эмиэ олус интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх этэ. Дьон болҕомтотун тардар этэ. Ханнык бырайыактары дьэһэргээбиккин онно? Онно буоллаҕынан туох диэн баар этэ? Маннык эрдэ данные бэриллэр. Холобур ити Елизавета Николаевна эппитин курдук, эрдэ данныйдар информация бэриллэр этэ. Онно сиэттэрин проект толкуйдууллар. Холобур, ол экологияҕа, аныгы технологияҕа сыһыаннаах, ону учууталлар холобур приложение толкуйдааһына баар этэ, туох маннык патриотическай проекттар, ол холобур аныгы приложениеҕа буоллаҕынан искусственный интеллект көмөтүнэн оҕо туругун көрөөһүн, бэлиэтээһин игин диэн баар этэ. Уонна то бу бастыҥ учуутал ханнык хаачыстыбаннан ханнык хаачыстыбалаах буолуохтааҕын диэн бэйэбэр маннык түмүк курдук оҥостубутум. Дьэрэ ханнык хаачыстыбалары? Бу бүтүн Арассыыйатааҕы таһымҥа эмиэ баран кыттыахтааххын дии Юлия Мироновна. Онно буоллаҕынан оһуо үчүгэйдик нууччалыы хаҥырыаххын наада эбит. Тутта-хапта сылдьарын бэйэҕэр эрэллээх буолуоҕун наада эбит. Уонна саамай сүрүнэ айымньылаах үлэ, айар дьоҕурдаах буолуохха наада эбит дии санаатым. Онтон дьэ бэйэн инникитин Анастасия кыттыан да холобура бу маннык күрэхтэргэ. Бу күрэх кэннэ били туох буолбута диэн наҕараадалааһын. Онно Юлия Мироновна чуобаатык эмискэччи кыайыылааҕы билиһиннэрбиттэрэ. Онно ол тый бу сыанаҕа эмиэ мин эмиэ турарым буолар наһаа үчүгэй буолуо диэн баҕа санаа киирбитэ. Наһаа Бу эдэр көлүөнэлэрбитигэр учуутал буолар оҕолорго бу күрэс эмиэ олох билим көҕүлүүр, мотивация биэрэр. Олус үчүгэй, махтанабын. Онтон дьэ Юлия Мироновна дьэ бу улахан ситиһии буллаҕа дии. Оннуттан бу эн үлэлии сылдьар Чурапчытааҕы гимназиян быйыл оттон 30 сылын бэлиэтик тэриллибитэ. Онон дьэ бу гимназияҕар кыайыы улахан бэлэх ууннаҕын дии. Оннуттан бу күрэскэ кыттыын суол Тата дьэ эйиэхэ. Оттон ити эпики курдук быйыл биһи гимназиябыт 30 сыллаах юбилейын бэлиэтээтэ. Оруобуна куонкурустаан бүтээт да сарсыҥҥы күнүгэр юбилейга тиийдим. Аха, сүрдээх отон долгутуулаах киһи инник кыайыылаах бэйэм иитиллибит гимназиябар, бэйэм үөрэппит учууталларбар, билигин онно бэйэм үлэлээбитим уже номнуо уонтан тахха сыл буолла. Учууталлаабытым 11 сыла буолар. Биир кылаас выпусктаахпын, билин алтыс кылааһа илдьэ сылдьабын. Онтон ол иһин мин дьонум сэргэм миигин үөрэ-көтө көрсөллөр оттон наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Онуттан суолтата миэхэ бу күрэс таһыма өссө үрдээн олохпор оттон биир кэрэ бэлиэ түгэн буоллаҕа дии. Ону да Юлия бу түһүмэхтэрэ тиэлбэх баҕайы дибиттэ. Онуттан хаамай ханныгка ыарырҕатты, ханныгы маннык чэпчэкитик аасты. Аха. Ото ити ааспыт эрдэттэн бар түһүмэхтэр биһиги күннэтэ үлэбитигэр үлэлии сылдьар оҥорор үлэбит буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына иһин киһи бэйэтигэр эрэллээх буолар эбит сөп, бэлэмнэнэн кэлбит буоллаххына. Онтон буоллаҕына бу хаҥа киирбит түһүмэх, быйыл Россияҕа буолбут түһүмэххэ ити образовательный форсаж диэҥҥэ эрдэ биһи олох оҥорон көрбөтөх буоллахпыт дии. Биллэн турар бырайыак бэйэтэ оҥоробут оскуолабытыгар программалары оҥоробут, оскуолабыт сайдарын туһугар үлэлэһэбит. Ол да буоллар бу үс мүнүүтэ иһигэр түргэн соҕустук толкуйдаан таһаарарга дьэ күүстээх киһи өйө-мэйиитэ хамсыыр үлэтэ эбит. Аха, уонна оттон тахсаҥҥын өссө дукаан кэпсиэххин наада, долгутуулаах баҕайы буолар эбит. Ол иһин оттон бу бу этаптан хайдах эрэ долгуйа санаабытым. Онтон хата этэҥҥэ барыта ааһан бу этэҥҥэ кыайыылаах буолан олордоҕум дии. Онотон атын класс оҕолоругар дьайан уруок ыппыт буолуохтаах. Дьэ манна оҕолор төһө сэргээтилэр онотон бу омук тылын үөрэтиигэ бэйэн тус ньымалааҕын буолуо, оҕолор интэриэстэрин дьэ хайдах таба тайаннын бу туһунан. Аха, бу манна эмиэ бэйэтэ туспа долгутуулаах этэ. Атын оскуола, атын оҕолор. Онуттан киһи уруогун бэлэмнииригэр арас техническэй туохтары туһанар буоллаҕа дии. Онно баҕар табыллыа оҕо, баҕар табыллыа арас буолуон сөп. Киһи онтон эмиэ долгуйар этэ даҕаны үчүгэй баайдык тэрийбиттэр. 39 оскуолаҕа махталбын тиэрдэбин. Тэрээһинэ сүрдээх үчүгэй этэ. Биһи онно олох эрэллээхтик сылдьыбыппыт. Уонна оттон билэн турар оҕолорбут урокка кыттыылара, көхтөөхтөрө, бу омук тылын уруогар урок барыта английскайдыы тылынан барар буоллаҕа дии. Онно кинилэр олох наһаа үчүгэйдик саҥаран, бэйэлэрин көрдөрөн, урок хайдах эрэ маннык мин баҕарбытым курдук өрөкүтэ табыллан ааспытыттан аһааттын. Хаһыс класстар эти уонна ханнык теманы кэпсээбиккиний? Тохсус класс оҕолоругар биһиги технология диэн теманы бара сылдьабыт. Бу билигин календарно-тематическое планированиенан барыта кэлэр. Ол темаҕа түбэһиннэрэн оттон урокпун бэлэмнээбитим. Онно мээнэ технология эрэ туһунан буолбатын диэн социальнай вопростары эмиэ көтөхпүппүт. Онон оҕолорго өссө интэриэһинэй буолбута буолуо диэн. Оттон оннуттан урок тэтимнээхтик, сэргэхтик барарыгар киһи эмиэ элбэх ньымалары туттар буоллаҕа дии. Онуттан дьүүллүүр сүбэ Холобура биир эмит холобура биир эмит ньымаҕын. Оттон мин самый сөбүлүүр ньымам диэн бу уроктарбар нуччалыы таха региональный компонент диэн киллэрэ сатыыбын хэп оҕоҕо бэйэтигэр чугас буоллун диэн бу бэйэбит олорор сирбититтэн, куораппытыттан, туох кыһалҕалаахпытыттан таҕыстахпытына оҕоҕо өйдөнүмтүө, тиийимтиэ буолар диэн. Ол иһин оннук онно сөптөөх видеолары, онно сөптөөх уруһуйдары туттаан оҕолоруттан көҕүлээн үөрэтэбит. Онон бу учуутал идэтин таларгар эйиэхэ тубу биһи үөрэххэ аналлаах биэриибит сөп. Онон иһин була били идэни профориентационнай эмиэ хайысхалаах буоллаҕа дии. То сүрүн сыалбыт ол оҕо эрдэтинэ идэтин таларыгар биһи күүс-көмө буолар биэрии буоллахпыт. Ону холобура бу идэбин идэбин сөпкө таллым, идэбин сөпкө талар хаһыс кылаастан эйиэхэ оннук бэриллибитэй? Били учуутал буолуохпун баҕарар этим да диэтэххинэ үгүс учууталлар олох буолуохпун баҕарбат этим, алхас учуутал буолан хаалан бараммын бу баччалар тухары үлэлии сылдьабын диэччилэр дии. Мин наоборот төттөрүтүн диэн да оҕо эрдэхпиттэн учуутал буолуохпун баҕарар этим. Хэп тоҕо диэтэххэ бу ахсыс кылааска Чурапчы гимназиятыгар үөрэнэ киирэн бараммын оттон учууталларбын көрдөҕүм дии. Бастакы баҕа санаам онно үөскээбитэ. Бу учууталларга үөрэнэ сылдьаммын ой, учуутал буолар наһаа да үчүгэй эбит. Маннык кинилэр курдук учуутал буолуохпун баҕарабын диэн баҕа санаа үөскээбитэ. Уонна дьэ кыһанан туран омук тылын үөрэтэн, кытай тылын үөрэтэн, английскайы үөрэтэн, устунан кыратык халыйан ылан университетынан иин тиийэн бараммын дьэ баҕалаах идэбэр кэлэммин оттон бу үлэлии хамсыы сылдьабын. Онно билигин оттон хаамай үчүгэйэ диэн бэйэм үөрэппит учууталларбын кытта бииргэ кини ааһа кинилэр миэхэ оттон күүс-көмө кынат буоланнар мэлдьи өйөөннөр бу маннык ситиһиилэр кэлэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин Оттон билиҥҥи кэм аныгы учуутала. Маны хайдах обраһын Аха. Туох хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Оттон аныгы кэм учуутала диэн олоҕо кытта тэҥҥэ баран иһэр, тохтоло суох сайдар, тугу эрэ саҥаны билэ-көрө сатыыр, үөрэтэр, оҕо психологиятын таба таайа сатыыр, оҕолор тугунан олороллорун интэриэһиргиир, билэр киһи оттон бу аныгы кэм учуутала буолар буолуо диэн өйдөбүллээхпин мин. Оны үлэттэн бу күрэскэ элбэх учуутал кытынна. Бээлэрэ эмиэ туспа ньымалардаахтар. Ону бээҕэр саҥаны ханнык учуутал манны опытын көрөҥүн сэргээтиин, ээ манны кырдьык туттуу туттуохха сөп эбит инники үлэбэр диэн холобура. Оттон үрдээх элбэх мастер-класстары көрдүт. Уруоктарын хомойуох иһин оттон хатан көрбөтөхпүт. Ол да буоллар бу мастер-класска бу кинилэр үлэлэригэр тугу тутталларын көрдөрөллөр буоллаҕа дии. Оннуттан элбэх үрдээх интэриэһинэй туохтардаахтар эбит, ньымалардаахтар эбит. Онтон буоллаҕына мин тон саамай сэргээбитим диэн Уус Алдан кыттааччыта Никита Хавров наһаа үчүгэй маннык туохтары оҥорор эбит задачалары сорудахтары сорудахтардаах үчүгэй баҕайы маннык задачалары оҥорор эбит оҕолорго сөптөөх сөп ону оҕолоро бэйэлэрэ эмиэ оҥороллор эбит аха уонна үчүгэй баҕайытык оҕолорун эмиэ көҕүлээн хайдах ыытарын көрдөрбүтэ, ону сэргии көрбүтүм. Онуттан киһи үлэтигэр туһаныан сөп эбит диэммин онуттан сыаналаатым. Онотон бу күрэскэ кыттыан баҕалаах учууталларга тугу сүбэлиэн эбитэй? Оттон элбэх киһи куттанара буолуо. Ону куттаныман кыттан иһин киһи биир конкурска кытыннаҕына ыныртык сайдар. Элбэҕи үөрэтэҕин буллаҕа дии кыттыан иннинэ. Ол иһин олох таһымын үрдүүр эбит диэн. Ол иһин куттаммакка кыттын, тэрийээччилэр биһиэхэ үрдээх наар мэлдьи конкурсааннары өйүүр эрэ туохтаахтар сыаллаахтар кинилэр. Биһиэхэ наһаа үчүгдүк сыһыаннаһан, барытын биһи туспутугар тэрийэн биэрэн диэн. Ол иһин куттаммакка кыттан, хаҥаны билэн көрөн иһиэххэ наада. Дьэ, онтон Елизавета Николаевна, бу эһиил эмиэ буолар буоллаҕа дии. Сыллата буолар. Сыллата буолар, эһиил буолар дьонуттан көрөөччүлэрбит, учууталларбыт дьэ бу көрө олорор буолуохтаахтар. Уоннуттан эһиил кыттан көрбүт киһи диэн оттон маннык бэйэлэригэр баҕа санааһын биир баар буоллаҕа дии. Хас биирдии учууталга онон кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэ, хайдах бэлэмнэниэхтээхтэрий. Оннуттан манна элбэх хайапка киирэр буоллаҕа дии. Манна элбэх хайаапкаттан эһи таланнаҕыт. Хайдах барарый бу? Уонна ханнык ыйтан холобура хайаапканы тутуу хаҕаланарый? Хайаапканнан буолар диэн буолбат. Аха. Холобура бу бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар конкурс буоллаҕа дии күрэс. Ону холобура ити историятын диэххэ дуу, или эбэтэр статистикатын дуу этэр буоллахха 34 төгүлүн ыытыллар. Аны санаан көрүй, оскуолаттан хаҕаланар ээ. түһүмэҕэ дьиҥнээх күрэс. Оскуолаҕа сылын аайы бу Улуус таһымыттан биһиэхэ манна республикаҕа тэрийээччилэргэ, тэрийэр комитетка бэйэлэрин дөкүмүөннэрин ыыталлар. Онон көрдөххө, ырытан көрдөххө, сылын аайы сыллата 500 аҥаар киһиттэн 600 аҥаар киһиэхэ диэри оскуола таһымын ааһар эбит. Дьэ ол онтон оскуолаҕа кыайан иһин бараннар улуустарыгар киирэллэрин көрдөххө, 204, 230 киһи улуус таһымынааҕы күрэскэ дьэ кыттыы бөҕө буоланнар, ити курдук икки түһүмэҕи ааһаннар үһүс түһүмэхтэригэр кэлэллэр. Анаан көрүҥүтүй улахан бэлэмнэнии үлэ ыытыллар эбит дии. Онон ол гынан баран биһиэхэ барыта тэҥник бу элбэх учуутал баар дии диэн этэр кыах суох. Сорох улуустарга икки сылга биирдэ эҥин буолар. Ол гынан баран биллэн турар бастыҥ учууталларын кинилэр ыыталлар буоллаҕа дии. Улуус үөрэҕин управлениета ыытар сылга биирдэ. Бүгүн биэригэ кытта кэлбиккитин иһин махтанабыт. Онотон бу ситиһии өссө кынаттаан сайдаргытыгар баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Онтон дьэ бу сылга Арктика үлэ кадрын бэлэмниир киин тэриллибитэ бэһис сыла. Онон дьэ бу күннэргэ үөрэх декадата бу нэдиэлэ буола турар. Бүгүн дьэ бу киин үөрэҕин үлэтин туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр Арктика үлэ кадрын бэлэмниир киинин дириэктэрин солбуйааччыта Оксана Алексеевна Андросова уонна Эбээн Бытантай национальнай улууһун баһылыга Никитин Николаевич Стручков үтүө күнүнэн. Онон дьэ бу киин туһунан биһиэхэ эйгэ биэриигэ эмиэ аһыллыытыгар бу биир сыл анараа түрмэ кэлэн кэпсээн тураллар. Онтон дьэ бу 2020 сыллааҕы хоту улуустарга дии Тиксиигэ, Дьигээҥҥэ, Үөһээ Дьааҥҥа дии тэриллибиттэрэ. Онон дьэ бу биир сыл устата 304 идэлээх исписэлииһи бэлэмнээн таһаардыгыт. Дьэ бу ханнык идэлэргэ бэлэмниигитий, үөрэх хайдах ааһарый, онон дьэ билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн өссө биирдэ. Арктикаҕа идэни бэлэмниир киин быйыл кырдьык биэс сыла. Бу биэс сыл устата кини 304 үлэ кадрдарыгар бэлэмнээн таһаарда. Биһи буоллаҕына туох диэн бэйэбитин этэбит миссиябыт диэн Арктикаҕа уһук Арктикаҕа сытар оройуоннарга үлэ кадрдарын бэлэмнээһин диэн. Билигин ити хүрбэ сыллааҕы кини хаҕалан арыллыыта алта идэҕэ бэлэмнээбит эбит буоллаҕына билигин кэҥээн 14 идэ буолла. Итиннэ дьэ дьэ хаамай элбэх электромонтердар, сварщиктар, массыына өрөмүөннүүр слесарьдар, гидромет-наблюдателлэр, били IT-сфера өттүгэр оператор информационных систем и ресурсов диэн идэ курдук идэлэр бааллар. Онтон биһиги үөрэх баазабыт үс, үс хоту оройуонугар баар эбит буоллаҕына, 2024 сылтан биһиги атын оройуоннарга эмиэ отделение арыйтаан үлэлии сылдьабыт. Бу наһаа востребованный эбит, онно билигин актуальный эбит. Ол курдук биһиги хүрбэтүөт сылга Анаабырга уонна Өлөөҥҥө идарыйан олоробут. Быйыл хүрбэ алта сылга бу экспериментальный группаларбыт таһаарабыт. Аха, уонна быйыл Муомаҕа арыйбыппыт. Ону таһынан биһиги кылгас кэмнээх курстары ыытабыт. Эмиэ идэҕэ переподготовка, таһымнарын үрдэтии курстарын ыытабыт. Итиннэ туох оройуон потребноһыттан көрөн арыйабыт. Ханнык потребность ханнык оройуоҥҥа баарынан. Арктика оройуоннара дьэ айаннаан аҕай биэрдибит үлэбитинэн. Арктика оройуона уопсайынан бэйэ-бэйэтиттэн олох атын туохтар эбит. Бэйэ-бэйэтиттэн наһаа уратылаах оройуоннар эбит. Ол иһин потребностара да эмиэ уратылаах буолар. Дьэ онон быйыл инник түмүк биэс сыллааҕы түмүк оҥостон бөҕө буоллубут. Онтон били орто анал үөрэх туга туоҕа диэхпиний түмүгэ кини бу биһиги үөрэтэн таһаарбыт кадрдарбыт үлэҕэ бэйэлэрин булууларынан сыаналанар сөп. Онтон биһиги бу күҥҥэ дылы хэттон хэттонтон үрдүк бырыһыаны тутан олоробут. Онтон идэҕэ ол анал идэҕэ дьэ түөрдөн идэлээх били үөрэммит идэлэринэн трудоустроец гыммыт дьоннор түөрдөн алта бион бырыһыан буолаллар. Ол үчүгэй көрдөрүү дигинэн сөп. Онон биһи буоллаҕына ону таһынан биһиги тэрилтэбит бу Арктика оройуоннарыгар атын анал үөрэх кыһаларын киллэрэр хорук турар. Ол курдук уопсайынан билигин Арктика оройуоннарыгар аҕыс орто үөрэх киирэн турар. Бүлүүтээҕи педагогическай колледж, туох бу медицинскэй колледж куорат киэнэ, Нерюнгри медколледжа, айар уустар кинилэр эмиэ итиннэ туох арыйаннар, группа арыйаннар нэһилиэнньэни үөрэтэ тураллар. Ол курдук буоллаҕына биһиги ити туохпутун, сорукпутун хаҥатарга үлэлиибит. Холобура, мантык былааммыт элбэх. Былааммыт элбэх, улахан хоруктары бэйэбитигэр туруорунабыт. Онотон мастерскойдар, саҥа мастерскойдар арыллан. Мастерскойдар арыллан, ити базабыт бар сирдэригэр уопсайынан биһи уже тоҕус аныгы таһымнаах мастерскойдары арыйан үлэлэтэ турабыт. Үлэлэтэн эрэбит. Быйыл буоллаҕына Эдьигээҥҥэ сварочнай технология киэн арылынна, Тиксигэ сити фермерство уонна поварское дело диэҥҥэ туох оборудование бөҕө тиийэн, бу нэһилиэнньэҕэ хаҥа сүүрээн бөҕө киирэн маннык өрө көтөҕүллүүлээх бөҕө олоробут. Манна тохсус кылаас кэннэ эмиэ киириэххэ сөп. Уонна хас сыл үөрэнэллэрий? Уопсайынан идэ туга срок срок обучения диэн диэн нууччалыы эттэххэ срок кыччаан турар ФГО-һунан тохсус класс кэннэ киирдэхтэринэ оҕолор биир сылтан 10 ыйга дылы 2 сыл үөрэнэллэр. Эп холобура тохсус кэнниттэн онус 11 класска киириэхтээҕэр кини идэ ылан ылара ордук курдук буолан тахсар дии. Аха итиннэ буоллаҕына Уонна нэһилиэнньэ үөрэнэрэ. Холобура, 11 кылаас кэннэ ыллахпытына, биһиги 10 ый иһигэр бу киһи идэ ылан тахсыан сөп. Ол иһин бу хоту Анаабыр туох Арктика оройуоннарыгар үрдээх үчүгэй возможность курдук көрөбүн. Эп. Онтон дьэ бу Эбэм Бытанта национальнай улууһугар быйылгы үөрэх дьылыгар оттон эмиэ саҥа сүүрээн киирдэ Бу туһунан дьэ билиһиннэриэҕин. Бу киин, Арктика киин буоллаҕына тэриллибит бу хоту улуустарга мин санаабар олох туох наадалаах диэн. Потому что буоллаҕына хотуттан холобура бу эдэр ыччат идэ ылыан да баҕарар буоллаҕына холобура куоракка кэлэргэ барарга олох ыарахан билигин. Билигин тем более ыараата холобура субсидированный билеттэрин уохтар. Ол иһин буоллаҕына ол үөрэнэ оскуола үөрэнэ сылдьан даҕаны уже идэлээх бүтэрэрэ или холобура оскуолатын бүтэрэн баран ол дойдутугар хаалан аннары үлэлии сылдьан без отрыва от производства диэн буолар да үөрэниэн сөп ол курстарын ылан ол маннык туохтары бэйэбитигэр хайыырбытыгар холобура туохтан аспыт ыһылтан быһылтан уже үлэлээн эрэбит ону бу Арктика центрыгыт хайааммыт буоллаҕына билигин бу кимнээх Вилюйский педколледж педучилище туохтара эмиэ кэлэн барбыттара Онно сөбүлээн баттаспыппыт. Бу холобура образование түтүөр эмиэ ити туу кытта кадрдары кытта үлэлэһэргэ диэн. Үлүйүн буоллаҕына манна дальше буолла холобура ол специальностар эмиэ кэҥээн иһэрэ буоллар холобура ханнык туохтарынан үөрэтэллэрэ бу рабочий туохтар специальности диэн кырдьык олох наадалар. Хоту холобура биэх бу бэйэбит улууспутугар көрдөхпүтүнэ дьэ сварщик өттүтүгэр, коммунальный өттүтүгэр, холобура бу уол өттүтүгэр, тыа хаһаайыстыбатын өттүтүгэр олох как бы потребность баар. Ол иһин бу өттүтүгэр олох күүскэ үлэлиэххэ наада уонна биһи холобура оҕолорбут оскуоланы бүтэрэн да бардахтарына атын холобура киэҥ эйгээли тиийдэхтэринэ бэйэлэрин миэстэлэрин булар курдук гына. Холобура билигин эдэр ыччат мин көрдөхпүнэ тугунан ити навык өттүтүгэр все-таки хайаан эрэллэр ким тугу сатыырын хайыыр тойтаргын бу улууспутугар даже оннук үөрэҕи бүтэрбит бу выпускниктары көрдөххө бу орто үөрэххэ киирээһин олох эппикэ практически бар орто үөрэххэ бастаан бардылар онтон ол үрдэтинэргэ дьэ үрдүк үөрэххэ уже онтон тугун хайа өттүнэн баралларын уже баарынан баран хайыыллара буолуо диэн хайыыбын онтон онон онтон өссө үлэ биһитин онтон күүтэр элбэх буолар бу үлэ. Онтон дьэ бу эһиги улуускутугар нэһилиэнньэтэ хас киһиний? Улуус туһунан кэпсиир буоллахха бу би улууспутун 3 тыһыынча курдук нэһилиэнньэлээх, үс нэһилиэктээхпит. Онно буоллаҕына үөрэҕир өттүнэн кэпсиир буоллахха онтон сэттэ учреждение бар. Икки оскуола, биир оскуола-сад, икки детсад уонна икки доп образование детский центр уонна ДЮСШ диэн. Бу улуус үрдүнэн уопсай онтон оскуола оҕолорун этэр буоллахха 368 оҕо бар. Уонна буоллаҕына детсадка 192 оҕо сылдьар. Вот. Онтон проблема элбэх, конечно, үөрэҕэр өттүтүгэр. Основной тохтор биэнэ буоллаҕына, онтон ити икки нэһилиэкпитигэр оскуолалар вопростара. Уонна онтон билигин бу туохха республикаҕа даҕаны улуустары барытын онтон долгутар ити педагогическое образование өттүтүгэр били сокращение вопростарын улаханнык хайыылар бии холуура ити өттүтүгэр эмиэ улаханнык хайыыбыт тарабыт диэн буолла өйдөөбөппүт то изэрген төһө онтон хотуһутарбыт онтон оҕо иһин биир образование үттүн ылыахтаах буоллаа диэн кини тугунан бу холобура 304 эрэ штатная единицалаах улууска холобура 70 единицаны сокращать диэн рекомендация олох сыыһа диэн холобур. Оттон, конечно, үлэлэһэбит, но билигин где-то отучча диэн холобура биһи туохпут штатная единица хайыырын курдук гына өчөттүтүөр онтон биһи ханаабыт онтон өйдүөхтэрэ дии саныыбыт уонна бу хот улуустары өттүтүгэр ааннык хайыһыахтара да диэн. Хот улууска онтон центральный холобура туохтарга киһи үлэ тоһуох хааллаҕына ханна эрэ баран холобура атын чугас деревняҕа көһөн хайаан үлэни сөп буолла. Хот онтон үлэ тоһуох хааллында ханна бар көһөн барар гына дии. Или вообще үлэ тоһуох дии Онтон дьэ бу тыа хаһаайыстыбатын өттүттэн ылыахха табаҕа тахсаана хаһыы, ону ыччат табаны Табаҕа тахсаана билиҥҥи кэминэн буолла 12 тыһыынчаттан тахса. Онно буоллаҕына һылгыбыт тыһыынча 300 саха сүөһүтэ баар биһиэхэ холуор биһи улууспутугар аборигенный якутский скот диэн именно хаханаҕа диэн. Ол буоллаҕына билиҥҥи туругунан 556 хаалла. Онтон бу быйылгы оттооһуммут этим туохтара олох ыарахан буолан оппут үһүгүн үүммэтэ. Ходуһа бар ууга баран бадда ол иһин буоллаҕына былааммыт аҥаарын эрэ толоруммут билигин оттон дьон конечно аҕыйатта сүөһүтүн холобура сыл аҕата 700 төбө буолла билигин 556 төбө диэн ааҕылла сылдьар. Оннонтон туох өттүтүгэр онтон таба сылгы өттүтүгэр балаһыанньа үчүгэй. Оннонтон тыа хаһаайыстыбата өттүтүгэр этэ буллахха бу билигин хаама үөрдэрэ дьон бу эдэр уолаттар туохтарыгар били төрүт дьарыктарыгар хайаан эрэллэр холобур кыһыллааҕыта бу община тэринэн хоһун диэн Лусианаттан таба үүрэн аҕалбыт холобура Егор Колесов баар. Кини буоллаҕына билигин уже стадатын тутан табатан олохсутан элбэтэн эрэр. Онно буоллаҕына бу кэлээр аһыртахпына эмиэ онтон эмиэ бэйэбит уолаттарбыт эмиэ туспа родовой община тэриниэ диэбит диэн табаар аарананнар уже эмиэ туспа туох хайаары гыналлар. Ол иһин ити туох өтүтүөр эдэр ыччат холобура таба аһылгы өтүтүө интерес баар холобура. Онтон бу сүөһү иитиитин өтүтүөр буоллаҕына именно хаханаан хайыбытыа буоллаҕына мин санаабар онтон все-таки бу көрүллэр көмө бу республикаттан элбэх көмө көрүллэр буолла. Ону төбөтүгэр холуур чуот 5 тыһыынча диэн көрүллэр эбит буоллаҕына олох кыра дьаһаныбын хотулууска Туотаргын бу чөддө 5 тыһыынча хотулууска дуу чөддө 5 тыһыынча бу ханнар холуура центральный улууска диэн олох атын условия холуу сылдьаллар. Ол иһин ити вопрос холуура чөддөн биэһи тоҕуһан хотя бы тыһыынча үрдүтэргэ диэн онтон үлэлээх сылдьабыт. Онто билигин, конечно, ситуация бу дойдубут үрдүнэн биллэр. Ыарахан аны хаамай маннык кризисный кэмнэргэ онтон хаамай уязвимай холуура инник туохтар дьаһаныбын. Блин, ону биһи харыстаан хаалларбатахпытын онтон онтоһу хаалыахпытын эбит. Туох бар. Онтон дьэ съезкэ кыттаҕын. Съезд представительных органов местного самоуправления диэн кэллэ буола турар билигин үһүс съезд. Онон төһөрүн боппуруоһа диэн бу бэйэ халайыыга туох уларыйыылар киирэллэрин бары да билэ буола ырытыы туох элбэх. Ону буоллаҕына баһассыҥҥыттан уже круглый стол буолуохтаах. Үс круглый стол буолар. Бастакы круглый столга холобура именно бу ханнык уларыйыылар буоллулар уонна республика тугар федеральное ол законодательство бэйэ халайыыга ол ырытыһыллыахтаах. Онтон иккис остуолга буоллаҕына бу финансирование вопростара ЖКХ кэннэ Арктика холуура хайдах диэн буоларын уонна буоллаҕына үһүс остуолга буоллаҕына бу именно соцзащита СВОларга көмө поддержка ити туохтара туһунан тула кэпсэтии буолуохтаах. Маннык онтон съезтэр именно бары мустаннар хайыыллара конечно туох буолла опыт татастаһыы Ким хайдах үлэлиилэрин холобура эпикалы сверка часов диэби курдук эпика баран иһэбит дуу, сыа баран иһэбит дуу, кимнээх хайдах хайыылар эбиттэрий диэн онтон тыаһан опытыран баян бидииннэн баян диэбит курдук бараллар буолла. Иһин бу туохтарга уонна өссө туох диэн муниципалитет 2.0 диэн эмиэ баар онно искусственный интеллект туһунан эмиэ хайыахтаахтар. Искусственный интеллект билигин олохпутугар күүскэ киирэн эрэр быһыылаах. Бары да онтон манна үчүгэй сибээстээхтэри тутталлар. Биһи онтон сибээс билэр өттөх буолан туттуоппут пока. Бу маннык сибээстэһэргэ кэллэ. Аадьы киирэн иһиэ буоллаҕа дии. Сибээспит бу синергия Арктики диэн билигин баттанна. Ол иһин олох кэтэһэбитэр. Бэттэ үүрбэҕэ сылга кэллэҕин онтон аммытарыллар ини диэбиккит. Хөп дьэ махтанабын. Онтон Оксана Алексеевна бу декадаттан бу бэһэҥҥи күнтэн хүрбэ үс чыһылаҕа дылы буолар быйга. Аха, манна туох тэрээһиннэр буолаллар? Бэһэ дьэ биһи бу учебнай базаларбыт бар сирдэригэр үөрүүлээх арыллыы линейкалара бөҕө буоллулар. Ону күн аайы анал күҥҥэ ананар. Бу декада бүгүн холобура үөрэх Арктикаҕа үөрэҕирии күнэ, хассын буоллаҕына идэҕэ бэйэҕин холонон көр диэн күн профессиональные пробы. Онно дьиэ мастерскайдарга кэлэн нэһилиэнньэ, оскуола оҕолоро, үрдүк кылаас оҕолоро кэлэн дьэ бэйэлэрин идэҕэ холонон көрүөхтээхтэр. Ити барыта анараа туохтарга буола турар. Эдьигээҥҥэ, Тиксигэ уонна Баатаҕайга. Үһүс күн буоллаҕына спортка ананар, дьэ онно сахалыы остуол оонньуулара, ити хотугу многоборьеҕа маастар-кылаастар ыытыллаллар. Төрдүс күн буоллаҕына культура уонна креативнай индустрия күннэрэ иннэ олохтоох талааннаах дьонун кытта көрсүү, эмиэ иискэ, ууска маастар-кылаастар бөҕө буолаллар. Онтон буоллаҕына бу куорат республика таһымыгар 19 чыһылаҕа Ахсынньы 19 күнүгэр Ил Түмэн таһымыгар эмиэ Арктика оройуоннарыгар идэҕэ идэҕэ бэлэмнээһин туһунан эмиэ төгүрүк остуол ааһыахтаах. Ити онно бу арктическай оройуоннартан туохтар баһылыктар, ити государственнай контроллуур органнар ГИБДД, технадзор иин кэлэн дьэ бу Арктика оройуонугар идэҕэ бэлэмнээһин туһунан боппуруос көтөҕүллэн проблемалар иин ырытыллыахтаахтар. Онтон хүрбэ үс чыһылаҕа дьэ манна бу үөрэҕирии ситимин оскуола, анал үөрэх, үрдүк үөрэх уонна туох предприятие биир үөрэх ситимин ситимигэр хайда үлэлиэхтээхтэрин туһунан дискуссионнай площадка тэрийэбит биһиги. Онно эмиэ дьэ бу биһиги кэллиэгэлэрбит орто үөрэх представителлэрэ, үрдүк үөрэхтэр буоламмыт дьэ хайдах били арктический образовательный мост диэн бу ситими хайдах үлэлэтэн били үчүгэй түмүктэри таһаарарга ырытыы барыахтаах. Онотон бу оҕолорго идэни хөпкө талалларгар сүбэ-ама биэрэргит буолар. Ориентация. Профориентация. Мин этэбин да иннэ кыратык. Биһи буоллаҕына хүрбэ үс сылтан оскуолалары кытта иһитиммитин туох оскуола оҕото бу тохсус кылааһы уон биирис кылааһы бүтэрэригэр аттестат ылар дии. Ону таһынан идэ идэ ылан таһаарарыгар диэн үлэни ыытабыт. Ол курдук Булун оройуонугар биһиги сэттэ оскуоланы кытта үбэлэҥ түһэрсэн билигин кинилэргэ үөрэҕи таһынан идэҕэ үөрэтэ сылдьаллар. Онно оскуолалар бэйэлэрэ талаллар. Бу Эбээн Бытантай оскуолалара эмиэ ону интэриэһиргээбиттэрэ. Ол туһунан эмиэ биһи синтээптэн үлэ аҕалыахтаахпыт. Ити билигин наһаа актуальнай буолла. Билигин элбэх баҕайы били идэни баһылаабыт киһи туох диэххэ олоххо били туохтаах буолар. Прокачанный. Олоххо били бэйэтин булар диэн. Ол иһин буллаана кини кыратыттан уже идэҕэ туох-туохтаах адаптированнай улаатыахтаах диэн сөп. Онон буллаҕына оскуолаларын ырабыт биһиги биһигини кытта бииргэ үлэлээҥ итинник биһиги проекттарбытыгар кыттыҥ диэн уонна Аадырыскытын этэбит, ханнык аадырыс? Аха, билигин куоракка биһиги буоллаана туохпут куоракка Крупскай 13 туоҕугар барбыт, аадырыһыгар барбыт манна дьэ оскуола дириэктэрдэрин, главаларын ыраммыт бу аадырыска кэлиэххитин сөп. Бүгүн дьэ эйгэ биэриигэ кэлэҥҥит, бу Арктика үлэ кадрын бэлэмниир киин биэс сылынан диэдик истиэнник аардалиибит коллективы уонна оттон бүгүн биэриигэ кэлэҥҥит, бэйэҕит уопуккутун, санааҕытын эппиккитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт. Биирибит үһүс түһүмэҕэр киирэбит. Ол курдук Улуу Кыайыы 80 сылынан аҕа көлүөнэ оҕолорбутугар дойдуга тапталы, бэриниилээх буолууну тиэрдиэхтээхпит. Сэрии толоонугар охтубут буойуттары кэриэстээһин, сүгүрүйүү буолар. Дьонум бүгүн биһиги биирибитигэр икки оскуола холобуругар бүгүн дьэ билсиэҕин. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Парфений Никитич уонна Надежда Евменьевна Самсоновтар аатынан Хатас орто оскуолатын дириэктэрин иитэр үлэҕэ сүбэһитэ Анастасия Владимировна Саркомова уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Георгий Михайлович Артемьев аатынан Аллараа Бэстэ иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын дириэктэрин иитэр үлэҕэ сүбэһитэ Уйгулаана Егоровна Зыкова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аһаа, дьэ, Улуу Кыайыытын бу 80 сылынан оскуолаларга элбэх тэрээһиннэр ыытыллар буолуохтаахтар, элбэх бырайыак олоххо киирбит буолуохтаах. Дьэ, оттон Хатас орто оскуолатыгар дьэ, үлэ хайдах ыытыллынна, туох интэриэһинэй бырайыак баарый, оҕолору патриотическай иитиини дьэ хайдах үлэни ыыта тураҕытый? Бүгүн өссө төгүл биһи буоллаҕына 2024 сыллаахха акция «Белые журавли» диэн проект олоххо киллэрбиппит сөп. Сүрүн санаабыт буоллаҕына бу акция аҕа дойду сэриитигэр хорсун охтубут буойуттарбытын чиэстээн, кинилэр ааттарын үйэтитээрибит, кэлэр кэнчээри ыччатка бу дойдуга бэриниилээх буолууну иитээри үөрэтээрибит бу маннык проект толкуйдаабыппыт сөп. Уонна проекпыт оттон 2024 сыллаахха Хатас нэһилиэгэр бастакытын көрдөрбүппүт. Ыам ыйын 9 күнүгэр, Кыайыы күнүгэр бу туруйаларбытын көтүппүппүт. Бу акциябыт норуот биһирэбилин ылбыта диэхпин баҕарабын. Сүрүн идеята буоллаҕына биһи педагог-организаторбыт Прокопий Алексеевич Николаев идеята этэ. Онтон бу идеяны сэргээн, өйөөн, олоххо киллэрэргэ үлэлэспиппит. Дьэ маны туох материалтан оҥордугутуй, болуох элбэх үлэ барбыт буолуохтаах бу көрөбүт. Бу Карказнай ПВХ турбаларынан оҥорбуппут. Манна сүрүн көмө буолбуттара биһиэхэ биһи технологиябыт учууталлара Саргылана Гаврильевна, Петр Афанасьевич. Онтон тас өттүтүн буоллаҕына материалынан бүрүйбүппүт уонна кынаттарын, түүлэрин изолон диэн материалынан оҥорбуппут. Хөп, уонна улахан көмө буолбуттара биһиги улахан кылааспыт оҕолоро уонна төрөппүттэрбит эмиэ улахан күүс-көмө буолбуттара. Наһаа үчүгэй бу көрүөҕүн эрэ туруйа. Туруйалары наһаа үчүгэйдик оҥороннор, уоттаан. Атын оҕолор игин олох эргии көрбүт буолуохтаахтар буоллаҕа дии. Онотон кинилэргэ хас биирдии маннык көрсүһүүгэ, уруокка барытын ото быһааран биэрэргит буолуо. Туруйалар суолталарын. Сүрүн тын идеябыт онно сытар этэ. Дириҥ суолталаах, ис хоһоонноох тэрээһин тэрийиэхпитин баҕарабыт диэммит уонна сылын аайы ыытыллар. Онотон бу бырайыак ураты өссө атын проектор Бу патриотическай иитиигэ. Онтон биһи сүбэһиттэр буоллаҕына бэйэбит биир кэлим күннэри ыытабыт. Нууччалыы эттэххинэ дни единых действий диэн. Маны таһынан буоллаҕына бэйэбит региональнай компоненнардаахпыт, бэйэбит чулуу дьоммутун, кинилэр үлэлэрин, олохторун оскуолаҕа араас хабааннаах тэрээһиннэринэн ыытабыт сөп. Холобур буоллаҕына сэтинньи ыйга Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт күнүгэр аналлаах кылаас чаастарын, тэрээһиннэри ыыппыппыт. Бэйэбит баайбыт олоҥхону, олоҥхо күнүн, хомус күнүн оннук тэрийэн ыытабыт. Онтон бу манна ыам ыйын 9 күнүгэр эһиги нэһилиэк устун хаампыккыт видеота баарын эмиэ көрдөрүөҕүн. Дэрэ көрүөҕүн. На земле. Дьэ бу курдук олус сэргэ, оннуттан бу Улуу Кыайа уһун сылыгар олус интэриэһинэй бырайыагы Оҕолору отучуталлар буллаабыт, учуталлар оҕолорго бэлэхтээбиккит. Онтон дьэ аллараа Бэстээккис нүмердээх оскуолатыгар эмиэ тон бэйэҕит ураты проектордааххыт бу туһунан билиһиннэриэҕит. Сүбүтэтиэ күнүнэн биһиги улууспутугар оҕо саас сирдьиттэрэ проект чэрчитинэн инники кэнчээри ыччаппытыгар улахан болҕомто ууруллар патриотическай иитиигэ, ону таһынан үлэ ситимнээхтик барар. Ол курдук, бу Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө биһиги улууспутугар көлүөнэлэри ситимниир Сүрэхтэн сүрэххэ проект үлэлээтэ. Бу ааспыт үөрэх дьылыгар. Ол курдук, бу проекпыт чэрчитинэн биһиэхэ оскуола оҕолоро аҕам саастаах сэрии сэрии бэтэрээннэриттэн, сэрии ыһылын оҕолоруттан, ону тэҥэ бу сэрии бэтэрээннэриттэн интервью ыланнар видео оҥорон түмтүлэр. Ол курдук бу проекка биһиги оскуолабыт Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх оскуолата эмиэ кыттыһан бу проекка медиа кииммит оҕолоро, ону тэҥэ биирдиилээн кылаас бөлөхтөрө көхтөөх кыттыыны ыллылар уонна бөһүөлэкпит оттон били бэтэрээннэрин кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэттэн, кинилэртэн интервью ылан бу сэрии кэмин ыарахан түгэни хайдах ааспыт туһунан оҕолор элбэҕи билэннэр, видео оҥорон таһаараннар улуустааҕы үөрэхпит улуустааҕы кыраайы үөрэттэр түмэлгэ, архивка бу материаллары туттарбыппыт. Ону таһынан оттон бу патриотическай иитиини иитиигэ аналлаах, ону таһынан Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр оскуолабыт иһинэн эмиэ сүрдээх элбэх мероприятиялары ыыттыбыт. Ону таһынан ото биир проекпытын кыратык сырдатыаҕым. Бу проекпыт аата Улуу Аҕа дойдуга Улуу Кыайыыны уһансыбыт эһэлэрбит, бэтэрээннэр, халлааттар, буойуттар суолларынан 100 километрдаах сүүрүү диэн буолла. Оттон бу проект сыала, сүрүн сыала диэн буолар Аҕа дойдуга дойдуну көмүскээбит эһэлэрбит суолларынан кинилэргэ сүгүрүйэн, кэриэстээн уонна бу инники кэнчээри ыччаппытын дойдуга бэриниилээх буолалларын гына иитэн таһаарыы буолар. Ото бу проекпыт сүрүн, сүрүн көҕүлээччитинэн буолар биһиги убастыыр педагогпут Факел военнай-патриотическай кулууп салайааччыта Андрей Андреевич Нестеров кини көҕүлээһининэн бу проект сылын аайы быйыл 126 сылын ыытылынна. Ол курдук оттон бу проекпытыгар биһиэхэ улууспут үрдүнэн биһиги оскуола буолбакка улууспут үрдүнэн 31 оскуолаттан 200-тэн тахса кыттааччы кытынна диэн. Ол курдук оттон бу проект чэрчитинэн биһиэхэ бу күрэх кыттааччылара Аллараа Бэстээхтэн Кыайыы аартыгыттан сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт дойдутугар Баатара нэһилиэгэр тохтоон киниэхэ сүгүрүйэн киниэхэ Кини кини төрөөбүт алааһыгар митинг оҥорон тохтоон, салҕыы бу Мэлдьэхси, Майа, Аллараа Бэстээх, ону тэҥэ Табаҕа, Чүүйэ, Майа, Аллараа Бэстээх чэрчитинэн маршрут оҥоһулунна. Оттон бу маршрутта хайдах оҥоһуллубут диир буоллахпытына биһиэхэ бу Аҕа дойдуну көмүскүү барбыт эһэлэрбит суолларынан оҥоһуллубута. Оттон сылын ахсын кыттааччы элбэх, элбээн иһэриттэн биһиги үөрэбит. Ону тэҥэ бу биһиги оскуолабыт эрэ оҕолоро буолбакка, оскуола оҕолоро эрэ буолбакка, ону таһынан эдэр ыччат, сүүрүүнэн сөбүлээн дьарыктанар учууталлар, техникум устудьуоннара кытта оттон көхтөөх кыттыыны ылаллар. Бары олус көхтөөхтүк, үрдүк таһымнаахтык ыыппыкыт ити хаартыскалары көрдүбүт. Онон бу маннык бу быйыл оттон Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи, дойдубутугар Аҕа дойдуну көмүскээччи сыллара буллаа дии. Бу манна сиэттэрин элбэх үлэни ыыта сылдьаргыт көһүннэ. Онон бу үлэҕит өссө таһаарыылаах буоллун. Оҕолорго оттон бу оскуолаҕа эһиги били хаамый хамсатар дьон буоллаххытчы дириэктэри бу иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр. Онон дьэ бу эһиги оскуолаларгыт холобургутун бу дьолуу кыайа оҥоһон сылынан көрдүбүт. Онон эһиэхэ махтанабын. Онтон дьэ Ленский улууһун Толоон орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ уһун сыллардаахтан Тимуровскай этэрээттэри тэринэн үлэлииллэр. Салайааччылара Ольга Васильевна Матвеева. Онтон дьэ үһүс сылын Күүс-көмө диэн волонтерскай этэрээт аат ылыммыттар. Оҕолор аҕам саастаах бэтэрээннэргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөллөр, оҕолорго үтүө холобур буолаллар. Онон дьэ үөрэнээччилэр Ленскэй улууһуттан ыыппыт матырыйаалларын көрүөҕүн. Дорооборун, күндү көрөөччүлэр! Бу Ленскэй улууһун Толоон орто оскуолатын оҕолоро кэпсээн эрэбит. Мин Ганна Сандаара уонна Харунов Эрик. Биһиги оскуолабытыгар күүс-көмө, волонтерскай этэрээт тэриллээбитэ үһүс сыла. Этэрээккэ алтыстан үөһээ кылаас баҕаларынан киирэллэр. Бастатан туран, анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын дьиэ кэргэнигэр көмө оҥоробут. Бу өссө элбэх оҕолоох ыал. Хаһаайка туохха көмө көрдөстөҕүнэ, баран үлэлиибит. Ону таһынан нэһилиэкпитигэр олорор кырдьаҕастарга, инбэлииттэргэ, сэрии кэминээҕи оҕолорго эмиэ тиийэбит. Көмөттөн ураты ырыа-хоһоон кэһиилээх, кыра минньигэс тутуурдаах буолааччыбыт. Өстөөҕү кыйар ытык иэс андаҕар этиллэр тыллара Ол этэ от сэрии ынырык сыллара, тыыннахтар умнубат сыллара. Ол этэ от сэрии ынырык сыллара. Биһигини кытта үрэҕэ тахсааччылар учууталларбыт, былырыыҥҥыттан төрөппүттэрбит эмиэ кыттыыны ылаллар. Үлэҕэ барыахпыт иннинэ сырыы аайы салайааччыбыт Ольга Васильевна биһигиттэн дэктэн сэрэтии тиэхиньикэтигэр илии баттатааччы. Кини кэпсииринэ итинник этэрээт урут Тимуровскай диэн ааттанара. Ол да саҕана баһаатайдыы сылдьан оҕолору кытта итинник араас көмөнү оҥороллор эбит. Маннык этэрээт баарын наадалааҕын ааҕабыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги дьоҥҥо көмөлөһүүнү, үтүөнү, баҕарыыны кыра сааспытыттан өйдүү улаатабыт. Инникиттэн даҕаны маннык этэрээт тэриллэн аҕа сааттаах дьоҥҥо, кыамматтарга, инбэлииттэргэ күүс-көмө буола турдуннар. Болҕомтоҕун иһин баһыыба! Онон оҕолорго Ленскэй улууһун Толоон орто оскуолатын бу эдэркээн волонтердарыгар махтанабыт. Бу аҕам хаастаах, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр күүс-көмө буолан бу бэйэлэрин эмиэ уопуттарын кэпсээтилэр, ипсээтилэр. Дьонтон биириби салгыы баран иһэр курдук, ол курдук Току ханаал сахалыы эйгэни тэрийэр. Дьэ ол курдук бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куорат бэһис нүмердээх уһуйаанын Радуга иитээччилэрэ Августина Сергеевна Бурцева уонна Прасковья Николаевна Жергина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн, үлэ быыһыгар биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт. Онуттан дьэ бу Тооку ойулук бу Дьокуускай куораппытыгар биһиги биир идэлээхтэрбит бу тоокуну оҥорон таһаарар редактордар, худуоһунньуктар, сценаристар, дьэ бу уһуйааннарга сылдьаннар оҕолору бу ойулуктары кытта билиһиннэрэллэр. Онтон дьэ эһиги уһуйааҥҥыт бу тоокуну кытта оонньуохха диэҥҥит эмиэ наһаа үчүгэй бырайыак айбыт эбиккит оҕолорго анаан. Онон дьэ бу туһунан кэпсэтиэҕин, ипсэтиэҕин. Ото бастатан туран Радуга уһуйааммыт ханнык түөлбэҕит баарый, биһи Дьокуускай куораппытыгар төһө элбэх оҕо сылдьарый? Бу туһунан билиһиннэриэҕим бастаан уһуйаан туһунан. Радуга уһуйаан биэс нүмердээх Радуга уһуйаан Новопортовской оройуонугар баар. Онно 14 группалаах. 14 группаттан сахалыы бөлөх түөрт эрэ бар. Холобура, кыра бөлөх, орто, улахан аастаахтар уонна оскуолаҕа бэлэмнэнии. Бөлөххө хастыы оҕо баарый? Отуттан тахса. Отуттан тахса. Былырыын 37 оҕону таһарбыппыт. Онтон быйыл биһи кып-кырачаан үс эрэ хастаах оҕолор ыллыбыт. Араас таһымҥа хаҥарар оҕолор кэллилэр. Сорохторо олох дьиэҕэ нууччалыы эрэ кэпсэтэллэр, онон оҕолорун сахалыы саҥаралларын баҕараллар. Сорохторо логопед көмөтүгэр наадыйаллар, онтон сахалыы саҥарарбыт олох аҕыйах оҕо кэллэ. Ол курдук биһи сүрүн сыалбыт оҕону сахалыы саҥарарга үөрэтэбит, саҥатын сайыннарыы уонна дьиэ кэргэҥҥэ саха саҥатын иҥэрии диэн сыаллаахпыт. Ити курдук билигин кистэлэҥ буолбатах, гаджеты оҕолор наһаа күүскэ тутталлар, сарсыарда гаджеттаах кэлэллэр, киэһэ баралларыгар кытта гаджеттаах бараллар. Ол сыалтан дьэ Бу, бу маны биһиги сөпкө туһанар сыалтан тугу оҕолор сахалыы саҥалара элбэх буол тубустун диэммит кэпсэтэр эйгэлэрэ элбээтин диэммит биһиги бу тооку ханаалы сэҥээрдибит. Бу манна буоллаҕына нууччалыы ойуулуктар сахалыы тылбаастанан көстөллөрө кэрэхсэбиллээх уонна тооку туохха ойуулукка буоллаҕына бу дьиэ кыыллара бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордуу сыһыаннара эйэлээх буолаллара маннык эйэҕэстик кэпсэтэллэрэ, сахалыы төрүт культураны көрдөрөллөрө, сахалыы бырааһынньыктары ыһыаҕы туһунан ыһыах туһунан эмиэ хастаҕына сериялар бааллар. Ол иһин биһиги төрөппүттэрбитигэр сүбэлиибит бу маннык бу тооку ханаалы элбэхтик көрүн диэммит уонна бу туохтарын ойуулуктары туохха үлэбитигэр эмиэ быыһыгар-ардыгар туһанабыт темаларбытыгар үлэбит программатыгар киллэрэммит диэбит. Уонна проект оҥостоммут. Дьэ бу проекпыт туһунан хайдах бу проект эһиэхэ төрүт туох эттигит дии тооку ханаал бу тооку ойулуктара онтон дьэ хайдах толкуйдаатыгыт оннуттан оҕо хайдарыгар бары өттүнэн хайдарыгар толкуйдаммыт оонньуу буолуохтаах. Көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөҕүн дьэ интириэһиргээбит буолуохтаахтар. Аан бастаан хөп Биһиэхэ уһуйааммытыгар арай конкурс буолла. Конкурс былаана сиргэ оонньонор кыра хамсаныылаах оонньууну толкуйга диэн сэ туох күрэхтэһиитэ буолла. Инньэ гынан толкуйдаатыбыт биһиги тугу оҥоробутуй диэн эп. Уонна хайаан даҕаны Тооку канал сүрүн дьоруойа киириэхтээх диэн буолла сөп, сөбүлэстибит. Тоҕо диэтэр бу биһи бу ханаалы үксүлэрэ билбэттэр даҕаны. Ол иһин биллиннэр, бу герой тугу гынарый, кимнээх баалларый диэн хайаан да киллэриэххэ диэн буолла. Онтон аны Тооку көрдөөх түһүлгэтэ диэн ааттаатыбыт. Уонна дьэ бу курдук бастаан бу кыра оҕолор буолан Биһи буоллаҕына толору схематтан саҕалыыбыт сөп оонньуубутун билсиһиннэрии бу форманы билии геометрическай форманы төгүрүк үс муннук түөрт муннук хайдах дьүһүннэринэн арааран бу үс саастаах оҕо ханнык дьүһүннэри билиэхтээҕий Уонна бу маны хомуй диэн. Оҕолор сэҥээрэн оонньууллар, уонна бу төгүрүк ылабын, уонна бу алларааҥы эрээккэ, уҥа эрээккэ холобура мин үс муннугу уурдум диэн. Маны толорон иһиэхтээх сөп. Манна үтүгүннэрэн бу площадкабытыгар, полебытыгар. Онтон дьэ бу сахалыыны хайдах киллэрэбитий диэн буолла да. Ээ, тохтооҥ, онтон бу өссө салгыыта баар. Арыый даҕаны устугуран иһэр. Устугуран иһэр бу манна. Бу манна уустугуран иһэригэр буоллаҕына оҕолор олох интириэһиргээн тураннар, умсугуйан тураннар оонньууллар. Бу манна сорох туохтара аһаҕастар, аһаҕас түннүктэр бааллар. Бу манна кинилэр толорон биэриэхтээхтэр. Холобура манна биһиэхэ ханнык фигура тиийбэтий диэн, баар фигуралартан ханнык өҥ тиийбэтий диэн. Онтукатын манна хатыланыы уһуохтаах, маннык көнөтүнэн даҕаны, үрдүгүнэн даҕаны хатыланыы уһуохтаах диэн. Ол иһин оҕолор толкуйдууллара түргэнник уонна харахтарынан бэйэлэрэ көрөн оҥороллоро. Киһи бу манна туран эрэ оҥорор, остуолга олорон оҥорор уонна сиргэ сытара эмиэ олох атын буолар эбит көрүүтэ. Ол иһин кыратык буккуллаллар игин. А так току аттатыгар үөһэ төтүөр туох турарый күнү үрдүтүгэр диэн. Ханнык фигура турарый диэннэр көрөллөр эбит. Онно бу Току канал фестивалыгар биһигини ыҥырбыттара. Биһи бу оонньуубутун илдьэ бардыбыт, оруобуна түбэһиннэрэн оҕолор наһаа үчүгдүк оонньоотулар дии, биһи онтон наһаа үөрдүбүт. Сэргээтилэр. Просто сэргээн. Киһи бөҕөтө кэлэн манна уочараттаан оонньообутуттан олох үөрдүбүт аҕай. Ону онтон дьэ кэлэммит дьэ биһиги бу оонньуубутун олох сахалыы тыллары үөрэтиэхтээх диэммит тупсаран биэрдибит. Ону сахалыы туттар мал сэбиргэл уонна бу остуолга урар холобура иһиттэртэн саҕалаатыбыт сөп. Холобур, чак туран көрдөрүөх. Көрдөрүөҕүн көрөөччүлэрбитигэр. Алар мин тутум. Сахалыы иһиттэри билэр буолаллар буоллаа дии, малы салы төрүт иһиттэрбитин. Холобура, чорооммут ханна турарый? Куртутугар үтүктүн эбит. Манна кинилэр Ытыйа холобур ааттыы үөрэнэллэр буоллаа дии, сахалыы иһиттэри ааттыы үөрэнэллэр. Холобура, амыйах, амыйах манна сытар. Күөрчэх манна сытар. Бу курдук чэ бу маны толорон биэрдибит сөп бартын. Бартын уурда. Бартын уурдум, ону ситимнээх саҥа. Холобура биирдии тылы үөрэттэ. Аны саҥабытын өссө байытыахпытын наада дии. Ну холобура бу. Кыралара бу тугуй? Бу тугуй? Бу Кымыс. Кымыс. Аха. Кымыһы туохха кутабытый? Ханнык иһиккэ? Ханнык иһиккэ кутабытый? Чорооҥҥо. Наһаа үчүгэйдик токуйдаабыккыт. Кымыстаах чороон диэн буолар сөп. Онтон бу тугуй? Бу саламаат. Саламаат. Саламааты ханнык иһиккэ кутабытый? Кытыйаҕа. Кытыйаҕа. Саламааттаах кытыйа. Күөрчэх. Бу буоллаҕына күөрчэх эбэтэр сүөгэй. Сүөгэйи ытыйабыт. Тугунан ытыйабытый? Ытыгынан. Ытыгынан. Холобура бу курдук тылбытын байытабыт. Оҕо тылын байытабыт. Наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй сэргэ уонна оҕо билим толкуйун, бу бэйэбит төрүт үгэстэрбитин билэрдии, ону тэҥэ ити математическай даҕаны фигураларбытын да түүт муннук үс аны өҥү өҥү араас дьарыктарга араас дьарыгы бартын олох хабан таһаараҕат эбит. Оҕолортон хергиир буолуохтаахтар. Хөргииллэр аҕай. Иккилии буолан тураллар буолуо да. Манда битэр хамаанданнан хайдах ойотооччугутуй? То билин кыралар биһи быйыл хаҥа таһардахпыт бонньууну кыра буоланнар көннөрү уураллар эрэ уонна тылы сөпкө саҥарарга үөрэтэ сатыыбыт. Ол курдук. А так улаатан истэхтэринэ улахан даҕаны оҕолор тэҥҥэ оонньууллар. Оттон бу аны мүө тылы сайыннарарга хоһоону үөрэтэргэ эмиэ туттуохха сөп. Мемотехниканан туттуохха сөп. Бу манна буоллаана ойуулары туруоран бараҥҥын халлаантан хаар түһэр диэн бу холобура халлааны былыттары уруһуйдугун хаарын онтон сиргэ түспүтүн уруһуйдаан бараҥҥын хоһоон үөрэтэргэ эмиэ туһаныах. Сайыннарар иһэр буоллахпыт. Сайыннаран иһэҕин бу оонньууну. Онотон бу тооку ханаал, тооку ойулуктар бу маннык эһиги үлэлииргитигэр олох ньыма, көмөлөөх ньыма буоллаҕай. Көмөлөөх ньыма буолар. Онотон бу бэстибээлгэ эмиэ кыттыыгыт бэйэтэ эмиэ туспа эйгэ буоллаҕа дии. Бу маннык оҕолорго аналлаах, оҕолоргут эмиэ сылдьыбыттара буолуо. Оҕолорбутун кытта сылдьыбыппыт, төрөппүттэрбитин кытта сылдьыбыппыт. Төһө сэргииллэри, төһө сөбүлээбиттэри, дьэ бу маннык бэстибээллэр ыытыллаллара хайдаҕа эбитий? Бу маннык фестивалларга элбэх уһуйааннар уонна оскуолалар кэлэннэр кыттыбыттара. Онно мастер-класс бөҕөтүгэр биһиги иитээччилэр эрэ буолбакка төрөппүттэр эмиэ сылдьыбыттара. Оҕолор онно барытыгар сылдьаннар оонньууллара, сэргииллэрэ наһаа үчүгэй этэ. Хас даҕаны сирдэргэ маннык оҕолор туоҕунан уочараттааннар, олох туруһан тураннар эрэ оонньууллар этэ. Биһиги онно хас даҕаны оонньуубутун илдьэ барбыппыт. Маһынан оҥорбут өссө хахалыы оонньуулардаахпыт, онкойдорбутун эмиэ илдьэ барбыппыт. Онно оҕолор олох олороннор, дьаныһан туһараннар ынырыктык оонньообуттара. Ол иһин наһаа үчүгэй этэ. Хос эргийэн кэлэ-кэлэлэр Аха. Бэйэбит эмиэ атын туохтарга детсадтар үлэлэрин көрөммүт эмиэ опыт бөҕөтүн ылбыппыт. Онтуката эмиэ туохтаах баай этэ. Туһалаах. Туһалаах баай этэ. Онон бу кырачаан оҕолор тоокуну билэр буоллахтара дии. Тооку ханаалын көрөллөр, ойулуктары сэҥээрэн көрөллөр. Но этэллэр дьэ маннык хахалыы хаҥалара бу ойулук курдук эмиэ хаҥарар оҕолор баар буолбуттар диye. Эһиэхэ уһуйааҥҥытыгар оннук баар да оннуттан бу ойулук көстөн сахалар сахалыы хаҥарар тыллара ыраас, сахалыы хаҥарар тыллара элбээбит, холобурга итинник баара буолуду. Оннук хаҥарар оҕолор бааллар. Үчүгэй баҕайытык саҥарар оҕолор бааллар, онно үтүктэннэр эмиэ атыттар эмиэ онно тардыһаннар, үтүктэннэр саҥараллар. Уонна бу ханаалга үчүгэй баайы ырыалардаахтар. Ону ырыалара эмиэ сылдьан эрэннэр оҕолор ыллыы сылдьаллар эмиэ үчүгэй баайы буолааччы. Истэргэ үчүгэй. Уһуйааҥҥа эмиэ холбоон тураргыт буолуо. Холбоон холбуубут, оччоҕуна сразу тэбис тэҥэ учук-учук кулунчук диэн киирэн бараллар. Үчүгэй дии. Уоннаттан бу маннык бу Тооку уонна Чысхаан диэн обутун Сахабыт сирин кинотеатрдарыгар де сотору кэминэн тахсыаҕа дии. Онно республикабыт улуустары үрдүлэринэн онтон дьэ эһиги эмиэ оҕолоргутун, төрөппүттэр буолан эмиэ бараргыт буолуо. Хайаан даҕаны барыахпыт. Төрөппүттэрбитигэр кэпсиэхпит. Онотон бу маннык сахалыы ойулуктар баар буоланнар бу биһиги сахалыы эйгэни тэрийэр буоллахпыт дии. Бу маннатон эһиги эмиэ хайдах өссө сайыннарыахха сөбүй, холобура бу иитээччилэр наһаа үчүгэй маннык оонньуу айбыккыт дии. Өссө тугу холобура айыахха сөбүй, өссө тугу маннык бу ойулуктары, сахалыы тылбытын ыраастык хаҥарарга, лоппааччы хаҥарарга өссө туох ньымалары киллэриэххитин сөбүй? Иитээччигэ наһаа көмөлөөх канал. Ону таһынан биһиги билигин үлэлии сылдьарбытыттан кэпсээтэххэ, чабырҕах сайыннарар оҕону. Уонна чабырҕахтан олоҥхо күрэхтэһиитэ буолар. Сылын ахсын Хатаска биһи онно сыл ахсын кыттабыт. Быйыл кыраларбытын кытта кыттаммыт, онно онлайн кыттаммыт бастаан турабыт. Ол иһин биһи итинник күрэхтэһиилэр киһини туохтууллар, мотивируют, кынаттыыллар. Инньэ гынан киһи итинник конкурстарга кыттан сайдар. Элбэҕи көрөр, атын дьон үлэтин көрөн сайдаҕын онно. Дьэ, бүгүн биһиги биэриибитигэр ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Бу бэйэҕит олус интэриэһинэй сэргэх ньымаҕытын көрөн отон дьоммут сэргэбит сөхпүт буолуохтаахтар. Онтон атын уһуйааннар эмиэ маннык туттуохтарын сөп буоллаҕа дии. Онон эһиги бу айар үлэҕит өссө салгыы сайдан истин диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Оннуттан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.